Sal kisa swkang Maharaja Bir Bikram Welfare Society bai naikoljak Maharaja Bir Bikram Tiprasa Girl Residential Boarding Hostel ni khorokchisa girl bujung rwngnogo pori tongnai rwngswrwngnaijwkrok achomsa khe prayer choli tongma jora lengmani tei borokno GB sakhamno twlangjakmani. A salo GB sakhamnogo thangwi naikha Khowai Division TSF ni adongrok. O salni GB sakhamnogo thangtani TSF ni wngwi manjakha Khowai Division TISF convener Bishan Debbarma, Joint Convener Daniel Debbarma no khobwi TISF ni kubuni adongrok bo haino manjakbaikha. Belai belai no hambai. Tini chwng je miya phuru je kaisa incident wngmani, Agartala sohoro, je hostel ajak pori tongnai rok prai borok, khorok sini 12 jona. To omo hai kheno chwng kaisa miya to chwng kaisa recently khobor mankha, hai phano chwng thangnani sombhob liya. Chini mo bai hachal ba prai distance 50 theke 60 kilometer hai ba. To aboni bagwi no chwng tini lok lok no tini chwng, phungo chwng ah jaga thangwi naikha. Sabo jaga doctor sao tini sari rogo tei waisa borok exam khlai nai. Borokni bokhok rok jodi ni o kunu problem kwrwi kha hinkhe ba borokno tini discharge nai. Koijon rok sak sori hamya wngkha? Emni to borok ah jaga o totally, 15 jon hai miya no lok lok no khorok brwi discharge wngkha tabuk ah jaga o tongo tai 12 jon hai.